guys, welcome back my YouTube channel. Kembali lagi bersama aku Fitriana Maimunah. Oke, di video kali ini aku mau buat tutorial dan sekaligus mau bagiin 25 sound effect, dan ini khusus buat kalian. Dan di sini juga aku bakal buatin video cara download sound effect tanpa ada link description box. Dan di sini juga aku sekaligus bakal kasih tahu ke kalian cara tutorial dan mengcut sound effect satu persatu agar kalian lebih mudah dalam proses editing. Dan sebelum kalian tonton video aku ini, jangan lupa like dan komen sebanyak-banyaknya, dan yang paling penting adalah subscribe channel aku ini agar aku semakin berkembang dan semangat buat video lainnya. So, langsung aja ke video tutorialnya. Oke, pertama kalian harus punya dan wajib banget download dulu aplikasi MP3 Cutter and Ringtone. Jika kalian sudah mendownload, kalian langsung aja masuk ya ke aplikasi MP3 Cutter and Ringtone ini. Di sini kalian bisa memiliki aplikasi ini dengan cara download di aplikasi Play Store. Kegunaan aplikasi ini bisa mengubah atau memotong sound effect yang tadinya panjang menjadi lebih pendek durasi sehingga dapat mudah digunakan. So, kalau kalian udah download aplikasi ini, langsung aja kalian buka dan klik folder cut a song atau musik. Yang ini ya, yang sebelah kiri paling atas ini. Langsung aja kalian klik, dan kalian di sini bisa pilih yang tadi sound, yang tadi video yang udah kalian download tadi. Dan ingat ya guys, bentuknya itu harus diubah filenya dalam bentuk MP3 ya, dan setelah itu bakal muncul seperti ini. Misalnya aku contohin aja ya, ini aku udah download ini yang 30 sound effect no copyright. Ini aku contohin aja, aku klik. Nah, nanti hasilnya seperti ini ya. Dan di sini aku mau jelasin dulu icon-icon yang ada di aplikasi ini. Oke, di sini yang pertama itu ada kursor di sini yang depan ini. Kursor ini gunanya itu untuk mengetahui posisi awal dari sound yang akan kita cut nanti. Kalian bisa play dulu, misalnya kalian mau motong ini suaranya seperti ini, kalian bisa mainin dulu. Nah, udah kayak gitu kan nanti kalian bisa tahu posisinya, posisi akhirnya, awal dan akhir itu nanti bisa kalian tahu, langsung di cut kayak gitu. Nah, yang kedua itu ini kursor ini untuk mengetahui posisi akhirnya, itu soundnya sampai mana, jadi kalian bisa tahu mengcutnya sampai mana. Misalnya, nah di sini icon ketiga itu ada buat ngezoom ini. Jadi kalau kalian misalnya susah ini mengcut, ini kan terlalu kecil banget nih, jadi nggak tahu nih posisinya itu kurang, itu kalian bisa zoom di sini yang plus min, ini yang tanda kaca pembesar ini yang plus, itu kalian bisa klik aja. Nah, ini kan semakin besar, kalau lebih besar lagi bisa. Nah, seperti ini udah kayak gini tuh, bisa semakin besar. Nah, di sini kan jadi kalian tahu posisi awal dan akhirnya itu, jadi tahu. Misalnya aku contohin ya, nah, nih udah seperti ini, kalian langsung aja cut. Caranya nih, ini kan ada tanda atas ini kayak disk model save ini.
Oke, di sini langsung aja kita save. Lalu kita ubah ringtone-nya menjadi musik di sini. Kita ubah judulnya, namanya. Saya tadi kek. Nah, langsung aja save. Oke, tadi udah berhasil ke save ya. Nanti kita cek di file manager atau file saya di sini. Oke, kita langsung aja cek di file saya. Oke, di sini aku foldernya itu file saya. Klik aja, lalu klik penyimpanan internal ini. Oke, kita cari tadi save-nya, aku masuk ke sini, musik, klik. Nah, di sini ini udah aku cut itu tadi kan nih, aku barusan aku nih yang quack ini. Tuh, berarti udah berhasil. Jadi kalian ulang aja ya, seperti itu step by stepnya. Yang tadi aku udah jelasin biar koleksi sound effect kalian tambah banyak. Kalian bisa ulang-ulang aja caranya seperti tadi yang awal aku jelasin itu. Oke guys, tadi itu video tutorialnya. Selamat mencoba ya. Oke guys, tadi itu video tutorialnya. Selamat mencoba ya. Dan kalau kalian mau sound effect gratis, nanti bakal aku buatin video selanjutnya full sound effect semua tanpa ada akunya. Kalian juga bisa komen di bawah nanti video selanjutnya aku bakal buat tutorial apa. Oke, kalau kalian suka dengan video aku ini, jangan lupa klik tombol like dan jangan lupa share ke media sosial lainnya dan juga ke teman-teman kalian agar video aku ini bermanfaat. Dan yang paling terpenting adalah subscribe channel aku ini supaya channel aku ini semakin berkembang. Okay guys, happy trying and thank you for watching my video and see you on my next video. Bye bye. Gapada sa za za gapada pada pada.